Te last burogunor citizenship. Supreme Court-ot do hinamai last 5 bojor dhuri hono hearing nei. Ar hinamai aro homole 5 bojore hearing obo ni no obo, siyan hono guarantee nei. Hintu NHRC-r maddhome hinamai hi hobo? Hodo dhoronor hinamai hi hobo? Ei je 14 anor application siyan already process suru oye. RPC guriye hinamai ama proceeding bade hissu nei. Te tobuo ei hamani guribatte jeinei je edok gel hana, edok lanchona, edok banchona je sommikhin oye, mui judi dishearten no dung, mui judi discourage no dung, tumi do hinamai ei problem ani ekkana solve guri no parla. Haron hono organization do iyenittun intervene no goron. Mane hinamai hi hobo, dinnobo hinamai hi hobo, gel hana, picchedi gel hana, iye gorana, tumi nije babi so. Te tumi judi Chakma ode oi, tomattun laj no gore, tomar mujunge manje judi sedokke guri honni di oi, edokkani ham guri di dai. Te ami hi iyenitte hi harottun tenga loye ode, harottun chanda tulle ode, ei je ghonta ke ghonta hinamai hi hobo, ham guri gurai ami hinamai support gurir, bekkune tin milinei jigune ham gotton. Arunachalot do ek ekko manje hinamai problem face gurir. Even icche porjonto hinamai binne pulillungon doi se hi area-t haron nuo guri pot habadon. Se problem-an ami solve guri per, hondokke guri pot nejadonne iyen conflict-ot no jeinei je hondokke guri solve guribo. In fact, hinamai Dharmacharan ekhono porjonto ei order-ani ene porjonto hinamai cooperate no gotton. Hitte ek dagi manje nitto hajor guri guri agon. Te se manuchunore judi tumi judi sinde guri sode oi, somajot judi hinamai iye goronde oi, te ami hene ham guribo? Te mui icche ei hodan hobar sangotte ekkan karon olode tomattun hoito monot thele the pare ba monot no thele no the pare. Jekke hinamai Somranti babu jiye document ani hinamai collect guribatte. Te sidu more bana ekka appreciate gurinei guri Surasen babu, saru abe, Anandapuror hinamai gaonburo, ekkan statement di. Se statement an hi mo favour-e di? Dayunottun jene je, iggo odom srenir manye jene je, tattun aro ekkan statement ani ani sare dilak ki? Mane Suhas Chakmare praise gora no pore. Mor do praise no lage to. Hamaniye speak gore. Te icche se odom manucche hudu? Jibe jiye ekkan hoda hoye ki? Idukgun organization-e hinamai bibhinno dhoronor hinamai iye baneyon, organization baneyon. Ami Arunachalor hinamai hi hobo, protinidhi, ami hinamai fight guribo. Ei deban katano ugure hono organization except sara partner-un bade bagiunore harore alochona gorte sunyo? Obviously no suno. Te siyen hi amar daitto? Te mor hodan olode at least tumi judi no parode oi, tumi judi no bujode oi, manye judi goronde oi, siyen tumi bada no danyo na. Icche je edokkani hoda hoi dilo, siyen hi no, bhumi related ok, voter list related ok, citizenship related ok. Te se hamani gurinei guri, ami ham gurinei ama hamanno hi ojore khoti gojjonde na? Khoti no ondo. Ami jene je harottun tenga majje onde na, no do. Bana ekkan karon iyette tenga magge donge. Siyan olode Panchayati Raj case-anot. Siyan olode chepe putti maje maje hinamai tar bank statement hinamai upload gorer. Ek poji harore diye noi. Ekhono porjonto hinamai 3 lakh tenga puri uri agon. Tobu thik age, mui siyanot tenga magi dong ebong Priti da honestly ek poji indi undi hinamai horoj obar porjonto no de. Tar nijo pocket-ottun di. Te ami hi manjore hinamai khoti goritte? Khoti no gori. Te tumi sinte gori so, iyen mui jekke guribatte ecchong hi problem face gorlong se agedi? Na. Manye do jene je ekkan hinamai hi hobo, gollakkoi, odom ham gollakkoi. Siyano poredi gollakke Suhas Chakma idu no ejok. Idu ele osubide age. Tar hono manye tar loi ham no gotto. Tare hono ejone hinamai information no dido. CHAP, hinamai form no, sara form no. Bohut manye sinit cooperation gonna bondo guri don. Te se cooperation bondo guri dinedi, te siyot do personally do hono mui hinamai hi hobo, affected no, affected honna hobo. Affected balakkune victim uni. Te se judi victim uni judi hinamai oi thande oi, te ikke hinamai honna hinamai hi hobo, iye guribo, ei affected obo. Te ikke senotte je jinissan Changmarottun bujo poribo. First of all, ei daino, ei je hinamai dharmo, ei je Debanor area-anot jebatte jinise, je manuchchune mollo ham guribatte siyon, goda gaonburo onore hinamai mislead gollakkoi bar bar. Mo hodan olode tumi judi paro de oi, please tumi goro de. Hintu tumi no bajje guri, tumi jodi sidikke guri goro, edi oi do hinamai Chakma jattoi khoti oi di. Siyan gollak hoi, se poredi mui ene hinamai tumi hobor po, complain gollak, police-ot nilak, thanat nilak, EAC-t nilak, conviction porjonto gore lak hoi. Mui tomare ekkan jinis hobar sang. Se jinissan olode je manuchun nijore jibon dan gurinei okritoggo, ar je manuchun Buddho mondir porjonto no saron tenga hedi batte, se manuchune hono Chakma jador choritro define no guribak. Se manuchune jodi Chakma jador choritro, Chakma jat honna define goron di oi, tumi jodi sup guri thonde se manuchunore jodi hinamai attali maro de oi, hune hune guri de oi, tomar dongsor podottun hinamai hiyo jone dage no paribak. Ami do hole do hinamai Sakko do, Sakko bongso do honalotte dongso oi jiye. Descendants oi paribotte. Hintu amar ikke jodi je choritro ani so, tumi sinta guriba de je manuccho ham gorer, se manucchune hinamai criticize gotton. Beshirbhag honna criticize goron? Di dhoronor manye. Jiune tara nije Buddho mondiro tenga mari han, nije chanda tuli tuli mari han, nije MLA unottun hinamai tenga han, ba MLA unor political neta uni ojiba, tara ama hamani loi somossya oide. Te senotte prottekti jagat jedo sele, mane edok hinamai hi hobo, bada hobar noi. Protiti khetre khetre. Te senotte mui Arunachalo Chakma unore hinamai ekkan hoda hobar sangor. Tumi nije degor. Tomai de hi hi dhoronor problem ecche, ebong ek ekkan problem bana citizenship pan ani di no paronge. The only problem jiyan solve guri di no parong, siyan olode ikko buro manjore citizenship di no paronge. Siyan bade de bekkani ani dilung. At least 2021 bek land dispute tan resolve gollung, ar je land dispute tan resolve noi, sin moidu noi ejon hini, moidu intervene no goron hini. Onek manye moidu noi ejon. Simple. Hitte noi ejon. Mui moidu jekke approach oyon ni mui ekkan hoda clear guri dong, ekkan land dispute or hoda. Mui hiyonge, mui judi hinamai case an handling gorong, sale tumi hinamai chanda tuli peda noi. Petition ani ami draft guribo, ukilo jene je argue guribo goi, senior advocate hire guribo, hearing or di majo poredi te hinamai tumi tenga di pariba de, di peba de. Te se bill-o ukillo hudukkun tenga lobo, te age dori hinamai hearing o poredi te bill-o dibo. Ham guri guri te dibo de. Te se bill-or basis-e hudukkun family agon, se onujayi hinamai hi hobo tenga tuliba de. Se agedi tenga tulile mui hinamai mui siyot guri no parim. Te siyan ole somosse hi? Bohut manuj do Chakma unore case file guri gurai siyen hinamai jibika baneyon. Bekkunottun chanda tulibak, case an 15 bojor, 20 bojor dule dule raibak, ukilloyo no jar, no jar, hina petition an dole dale bujer, no bujer, hissu nei, na. Hintu victim une hinamai tenga diye ebak. Te jar phole hi holo? Siyan tarar ekkan jibika oi jiyegoi. Ei je eto boro boro somosse guri dilung, state government e hinamai ki pillar porjonto tulibar ek poisa horoj oye de, ek poisa horoj no. Mui gelle bare do hoyong. Mor 1000, 1500 tenga lakke de. Baki ini bek email e gojjonge, bana hinamai Guwahatit physically appear oyong goi hine se horoj lakke de. Te siyeni hinamai guri no paron hine bohut Chakmai pijedi obakke ei manuccho bejal gore. Mor loi manucchunor sobcheye somosse, mo team loi sobcheye somosse olode ami ijeb di, ami hinamai chanda no magi, te chanda tulinei hei no paron. Hiyo jone jodi political neta obar sande oi, MLA loi ham goro, political party loi ham goro, bhai tumi siyan goro, freely goro. Hintu mor ekkan guri request, tumi ene aro ama Chakma jador neta hinamai no goliyo ki. Karon olode simple. Tumi amar jador neta noi. Tumi noyo pariba, hitte no pariba. Iggo MLA, te ta party-r hinamai je restriction age, se ugure te hoda hoi no pare. Party restriction no theleyo dore hoi no pare, guts nei. Te sedokke guri iggo MLA, te judi hinamai Chakmaunore khuji gore, bagiune okhuji on, bagiunore okhuji gorle te Chakmaunore hinamai hi hobo khuji guri no pare. Te senotte MLA ebong MLA bo manuchchune amatte hoda hoi no paron. Te moi tomaidu senotte bohut neta agon, campaign goror, iyen goror. Please, tumi neta hisebe, political neta hisebe thago. Political party neta ijebe thago, MLA, representative ijebe thago. Hintu ei je hinamai election-o sachan sejebo 2024-ot, se poredi eni tumi aro neta no holiyogi. Hitte neta no holiyogi? Tumi ele, tumi hinamai nijeyo guri no paro, hajar goro. Ebong mui iyanot ekkan hoda hobar sang. Mui jekke ei petition an dallo, ei petition an daline dali, ek dagi mane right to information application Budogeyattun file gojjo. Mane mui hondokke guri complaint anor human rights violation an mane made out gojjong, commissioner hondokke guri convince gojjong. Bek jinisani copy gorle do noi do. Do ek somoy dekkonge mane hinamai jekke relocation oye, mane Facebook huli no pare, Chakmar TV program huli no pare, bekkune legal opinion. Jibe buje sibe legal opinion der, jibe petitioner sibe do noye dege, sibe suk guri age, ar jiune petitioner hondokke ranga hala hon stage-ot age, bekkune ene hinamai petition hinamai opinion dedon di. Ikke suddenly icche je hinamai 2 bojor dhuri amra boundary hinamai draw gotton, ei muhutte je hinamai Chakma adamani moddedi je boundary hinamai pot pari den jadon, hintu hono neta do hinamai nei. Te senotte Chakma somajor ekkan daitto age. Siyen Arunachalot ok, Tripurat ok, hinamai Mizoramot ok, Bharotot moddhe ba onnanno jaga moddhe je manuchchune ham gotton sigunore hissu guri no parleyo, at least manuj je harap ham goron sigunore tumi hinamai sattali no do, sigunore tumi recognition do hini. Icche hinamai mondirottun tenga heleyo tomai do neta holon di, ar hinamai hissu no gorleyo neta holon di, bana sign gorleyo hon neta holon di. Ebong iyen mui hono hinamai harore undermine guribatte no hongor. Mui je hodan hongor, prottekti levelot jar understanding tar, ja feel tar. Manobadhikarot ami ham guri di daily basis-e. Te amar understanding, obviously, jigune daily basis-e deal no goron, sigunottun bej obo. Te amar understanding bej kine ami guri pari, bagigune do hinamai basic issue aniyo no bujon. Te senotte se jinissani hinamai bondo goro. Ar ekkan jinis, last je point hoda hon, siyan olode mui manobadhikarot ham gorong. Manobadhikar mane hi? Manyor odhikar to, human beings. Ebong mui bana Changma-uno ugure hono ham no gorong. Ei recently mui Silchar indi je jai, puro hinamai Khasi community-uno moddhe gecchongoi, tara molloi puro Barak Valley hinamai indigenous manuchune molloi ham gotton. Entire Barak Valley. Goda North East-ot hono community nei mui jiyune ham gorong ba molloi ham no gorong. In fact, je 132 KV line age, tara indigenous-une oyo compensation no peinei Guwahati High Court-ot ukillore hinamai edok percent dibong gurinei guri case guri peyon ebong soler. Tumi ek poisa horoj gurinei guri tumi hinamai odhikar ani por. Haron toma community nage. Te mui jodi manobadhikarot jodi ham goronge oi, icche tumi sinde guri so, bohut manye indi undi hinamai hi hobo, humki dena, ei manyore u manye ore mo biruddhe complain gorana, even Arunachalottun hinamai Mizoramot kene jebak, Mizoramottun hene Tripurat jebak, hinamai mili mola hon guri complain guribak, iye guri. Suhas Chakma se jinissani dori neno age. Mui jodi dori dung, mui edok bole manobadhikarot ham no gorong. Mor ekkan personal conviction age. Jodi hono consequences de sorkarottun, mui se jinissan face gurim. Ebong mui jodi se jinissan dori dung, edok bole ham no gorlung. Bohut manuj agon, tomar jonmor agettun dhuri Suhas Chakma hinamai ei hi hobo, manobadhikarot ham gorer. Manyor odhikar rokka guribatte. Manyor odhikar jodi mui protirokka guri parongge oi, mor odhikar jiyan age, mui se jinisano mui hinamai protect gurim. Te senotte mo hodan very simple. Ja oye oye, jodi hinamai hamper gora gede oi, hi hobo? Sekke hinamai Chakma-une suffer gorle, Chakma-une hinamai tomare hinamai pot degei dibak. Hi para piyode tumi. Icche je hinamai edokkani hinamai ham oi gelo Arunachalot. Mui do hinamai ekkan jinis honge, ekkan self introspection gojjo. Jara neta holo, moti mok dana hongor. Other side-odi jara hinamai neta holo, ekkan self introspect gojjo. Tomar action-e hon hamane result gojje. Jodi no ane de oi, te se jinissan hubot bhul oye, tumi se jinissan sigo. Ek. Dui, tumi nije introspect guri so. Tumi hinamai je tenga tullon di, tomar tenga denar ijab dena proyojon elo, no elo, ba tumi jodi no dode oi, manjore hinamai hi hobo? Tumi hitte hinamai, tomare hitte manje bicche? Te last-e buro unor citizenship, Supreme Court-ot hinamai last 5 bojor dhori hono hearing nei, ar hinamai aro homole 5 bojore hearing obo ni no obo, siyan hono guarantee nei, hintu NHRC-r maddhome hinamai hi hobo? Hodo dhoronor hinamai hi obo? Ei je 14 anor application siyen already process suru oye. RPC uriye hinamai ama proceeding bade hissu nei. Te tobuo ei hamani guribatte jeinei je edok gel hana, edok lanchona, edok banchona, je sommikun oye, mui judi dishearten no dung, mui judi discourage no dung, tumi do hinamai ei problem ani ekkana solve guri no parla. Haron hono organization do iyenittun intervene no goron. Mane hinamai hi hobo, dinnobo hinamai hi hobo, gel hana, picchedi gel hana, iye gorana, tumi nije babi so. Te tumi judi Chakma ode oi, tomattun laj no gore, tomar mujunge manje judi sidikke guri honni di oi, edokkani ham guri di dai. Te ami hi iyenitte hi harottun tenga loye ode, harottun chanda tulle ode, ei je ghonta ke ghonta hinamai hi hobo, ham guri gurai ami hinamai support gurir, bekkune tin milinei jigune ham gotton. Arunachalot do ek ekko manye hinamai problem face gurir. Even icche porjonto hinamai binne pulillungon doi se hi area-t haron nuo guri pot habadon. Se problem-an ami solve guri per, hondokke guri pot nejadonne iyen conflict-ot no jeinei je hondokke guri solve guribo. In fact, hinamai Dharmacharan ekhono porjonto ei order-ani ene porjonto hinamai cooperate no gotton. Hitte ek dagi manye nitto hajor guri guri agon. Te se manuchunore judi tumi judi sinde guri sode oi, somajot judi hinamai iye goronde oi, te ami hene ham guribo? Te mui icche ei hodan hobar sangotte ekkan karon olode tomattun hoito monot thele the pare ba monot no thele no the pare. Jekke hinamai Somranti babu jiye document ani hinamai collect guribatte. Te sidu more bana ekka appreciate gurinei guri Surasen babu, saru abe, Anandapuror hinamai gaonburo, ekkan statement di. Se statement an hi mo favour-e di? Dayunottun jene je, iggo odom srenir manye jene je, tattun aro ekkan statement ani ani sare dilak ki? Mane Suhas Chakmare praise gora no pore. Mor do praise no lage to. Hamaniye speak gore. Te icche se odom manucche hudu? Jibe jiye ekkan hoda hoye ki? Idukgun organization-e hinamai bibhinno dhoronor hinamai iye baneyon, organization baneyon. Ami Arunachalor hinamai hi hobo, protinidhi, ami hinamai fight guribo. Ei deban katano ugure hono organization except sara partner-un bade bagiunore harore alochona gorte sunyo, obviously no suno. Te siyen hi amar daitto? Te mor hodan olode at least tumi judi no parode oi, tumi judi no bujode oi, manye judi goronde oi, siyen tumi bada no danyo na. Icche je edokkani hoda hoi dilo, siyen hi no, bhumi related ok, voter list related ok, citizenship related ok. Te se hamani gurinei guri, ami ham gurinei ama hamanno hi ojore khoti gojjonde na? Khoti no ondo. Ami jene je harottun tenga majje onde na, no do. Bana ekkan karon iyette tenga magge donge. Siyan olode Panchayati Raj case-anot. Siyan olode chepe protti maje maje hinamai tar bank statement hinamai upload gorer. Ek poji harore diye noi. Ekhono porjonto hinamai 3 lakh tenga puri uri agon. Tobuo thik age, mui siyanot tenga magi dong ebong Pritimoy da honestly ek poji indi undi hinamai horoj obar porjonto no de. Tar nijo pocket-ottun di. Te ami hi manjore hinamai khoti goritte? Khoti no gori. Te tumi sinte gori so, iyen mui jekke guribatte ecchong hi problem face gorlong se agedi? Na. Manye do jene je ekkan hinamai hi hobo, gollakkoi, odom ham gollakkoi, siyano poredi gollakke Suhas Chakma idu no ejok. Idu ele osubide age. Tar hono manye tar loi ham no gotto. Tare hono ejone hinamai information no dido. Chep, hinamai form no, sara form no. Bohut manye sinit cooperation gonna bondo guri don. Te se cooperation bondo guri dinedi, te siyot do personally do hono mui hinamai hi hobo, affected no, affected honna hobo. Affected balakkune victim uni. Te se judi victim uni judi hinamai oi thande oi, te ikke hinamai honna hinamai hi hobo, iye guribo, ei affected obo. Te ikke senotte je jinissan Changmarottun bujo poribo. First of all, ei daino, ei je hinamai dharmo, ei je Debanor area-anot jebatte jinise, Je manuchchune mollo ham guribatte siyon. Goda gaonburo unore hinamai mislead gollakkoi. Bar bar. Mo hodan olode tumi judi paro de oi, please tumi gorogi. Hintu tumi no bajje guri, tumi judi sidikke guri goro de oi, da hinamai Chakma jattoi khoti oi de. Siyan gollakkoi. Se poredi mui ene hinamai tumi hobor po, complain gollak, police-ot nilak, thanat nilak, EAC-t nilak, conviction porjonto gore lakkoi. Mui tomare ekkan jinis hobar sang. Se jinissan olode je manuchun nijore jibon dan gurinei okritoggo, ar je manuchun Buddho mondir porjonto no saron tenga hedi batte, se manuchune hono Chakma jador choritro define no guribak. Se manuchune judi Chakma jador choritro, Chakma jat honna define goron di oi, tumi judi suk guri thonde se manuchunore judi hinamai attali maro de oi, hune hune guri de oi, tomar dongsor podottun hinamai hiyo jone rage nuaribak. Ami do hole do hinamai Sakko do, Sakko bongso do honalotte dongso oi jiye. Descendants oi paribo te. Hintu amar ikke judi je choritro ani so, tumi sinta guriba de je manuccho ham gorer, se manucchune hinamai criticize gotton. Besirbhag honna criticize goron? Di dhoronor manye. Jiune tara nije Buddho mondiro tenga mari han, nije chanda tuli tuli mari han, nije MLA unottun hinamai tenga han, ba MLA unor political neta uni ojiba, tara ama hamani loi somossya oide. Te senotte prottekti jagat jedo sele, mane edok hinamai hi hobo, bada hobar noi. Protiti khetre khetre. Te senotte mui Arunachalo Chakma unore hinamai ekkan hoda hobar sangor. Tumi nije degor. Tomai de hi hi dhoronor problem ecche, ebong ek ekkan problem, bana citizenship pan ani di nuarong. The only problem jiyan solve guri di nuarong, siyan olode ikko buro manjore citizenship di nuarong. Siyan bade de bekkani ani dilung. At least 2021-ot bek land dispute-tan resolve gollung, ar je land dispute-tan resolve noi, siyan moidu noi ejon hini, moidu intervene no goron hini. Onek manye moidu noi ejon. Simple. Hitte noi ejon? Mui moidu jekke approach oyon ni, mui ekkan hoda clear guri dong, ekkan land dispute-or hoda. Mui hiyonge, mui judi hinamai case-an handling gorong, sale tumi hinamai chanda tuli peda noi. Petition ani ami draft guribo, ukilo jene je argue guribo goi, senior advocate hire guribo, hearing-or di majo poredi te hinamai tumi tenga di pariba de, di peba de. Te se bill-o ukillo hudukkun tenga lobo, te age dori hinamai hearing-o poredi te bill-o dibo. Ham guri guri te dibo de. Te se bill-or basis-e hudukkun family agon, se onujayi hinamai hi hobo tenga tuliba de. Se agedi tenga tulile mui hinamai mui siyot guri nw parim. Te siyan ole somosse hi? Bohut manuj do Chakma unore case file guri gurai siyen hinamai jibika baneyon. Bekkunottun chanda tulibak, case-an 15 bojor, 20 bojor dule dule raibak, ukilloyo no jar, no jar, hina petition-an dole dale bujer, no bujer, hissu nei, na. Hintu victim-une hinamai tenga diye ebak. Te jar phole hi holo? Siyen tarar ekkan jibika oi jiyegoi. Ei je eto boro boro somosse guri dilung, state government-e hinamai ki pillar porjonto tulibar ek poise horoj oye de, ek poise horoj no. Mui gelle bare do hoyong. Mor aja 1500 tenga lakke de. Bakiyini bek email-e gojjonge, bana hinamai Guwahatit physically appear oyong goine se horojsa lakke de. Te siyeni hinamai guri no paron dine bohut Chakmai pijedi obakke ei manuccho bejal gore. Mor loi manucchunor sobcheye somosse, mo team-o loi sobcheye somosse olode ami ijeb di, ami hinamai chanda no magi, te chanda tuline hei no paron. Hiyo jone jodi political neta obar sande oi, MLA loi ham goro, political party loi ham goro, bhai tumi siyan goro, freely goro. Hintu mor ekkan guri request, tumi ene aro ama Chakma jador neta hinamai no goliyo ki. Karon olode simple. Tumi amar jador neta noi. Tumi noyo pariba, hitte no pariba. Iggo MLA, te ta party-r hinamai je restriction age, se ugure te hoda hoi no pare. Party restriction no theleyo dore hoi no pare, guts nei. Te sedokke guri iggo MLA, te judi hinamai Chakmaunore khuji gore, bagiune okhuji on, bagiunore okhuji gorle te Chakmaunore hinamai hi hobo khuji guri no pare. Te senotte MLA ebong MLA bo manuchchune amatte hoda hoi no paron. Te mui tomaidu senotte bohut neta agon, campaign goror, iyen goror. Please, tumi neta hisebe, political neta hisebe thago, political party neta hisebe thago, MLA, representative hisebe thago. Hintu ei je hinamai election-o sachan sej obo 2024-ot, se poredi eni tumi aro neta no holiyogi. Hitte neta no holiyogi? Tumi ele, tumi hinamai nijeyo guri no paro, hajar goro. Ebong mui iyanot ekkan hoda hobar sang. Mui jekke ei petition-an dallo, ei petition-an dalinei dali, ek dagi mane right to information application Buddhogeyattun file gojjo. Mane mui hondokke guri complaint-anor human rights violation-an mane made out gojjong, commissioner-e hondokke guri convince gojjong. Bek jinissani copy gorle do noi do. Do ek somoy dekkonge mane hinamai jekke relocation oye, mane Facebook huli no pare, Chakmar TV program huli no pare, bekkune legal opinion. Jibe buje sibe legal opinion der, jibe petitioner sibe do noye dege, sibe suk guri age, ar jibe petitioner hondokke ranga hala hon stage-ot age, bekkune ene hinamai petition hinamai opinion dedon di. Ikke suddenly icche je hinamai 2 bojor dhuri amra boundary hinamai draw gotton, ei muhutte je hinamai Chakma adamani moddedi je boundary hinamai pot pari den jadon, hintu hono neta do hinamai nei. Te senotte Chakma somajor ekkan daitto age. Siyen Arunachalot ok, Tripurat ok, hinamai Mizoramot ok, Bharotot moddhe ba onnanno jaga moddhe je manuchchune ham gotton sigunore hissu guri no parleyo, at least manuj je harap ham goron sigunore tumi hinamai sattali no do, sigunore tumi recognition do hini. Icche hinamai mondirottun tenga heleyo tomaidu neta holondi, ar hinamai hissu no gorleyo neta holondi, bana sign gorleyo neta holondi. Ebong iyen mui hono hinamai harore undermine guribatte no hongor. Mui je hodan hongor, prottekti levelot jar understanding tar, ja feel tar. Manobadhikarot ami ham guri di daily basis-e. Te amar understanding, obviously, jigune daily basis-e deal no goron, sigunottun bej obo. Te amar understanding bej kine ami guri pari, bagigune do hinamai basic issue aniyo no bujon. Te senotte se jinissani hinamai bondo goro. Aro ekkan jinis, last je point hoda hon, siyan olode mui manobadhikarot ham gorong. Manobadhikar mane hi? Manyor odhikar to, human beings. Ebong mui bana Changma-uno ugure hono ham no gorong. Ei recently mui Silchar indi je jai, puro hinamai Khasi community-uno moddhe gecchongoi, tara molloi puro Barak Valley hinamai indigenous manuchune molloi ham gotton. Entire Barak Valley. Goda North East-ot hono community nei mui jiyunoi ham gorong ba molloi ham no gorong. In fact, je 132 KB line age, tara indigenous-une oyo compensation no peinei Guwahati High Court-ot ukillore hinamai edok percent dibong gurinei guri case guri peyon ebong soler. Tumi ek poisa horoj gurinei guri tumi hinamai odhikar ani por. Haron toma community-t age. Te mui jodi manobadhikarot jodi ham goronge oi, icche tumi sinde guri so, bohut manye indi undi hinamai hi hobo, humki dena, ei manyore u manye ore mo biruddhe complain gorana, even Arunachalottun hinamai Mizoramot kene jebak, Mizoramottun hene Tripurat jebak, hinamai mili mola hon guri complain guribak, iye guri. Suhas Chakma se jinissani dori neno age. Mui jodi dori dung, mui edok bole manobadhikarot ham no gorong. Mor ekkan personal conviction age. Jodi hono consequences de sorkarottun, mui se jinissan face gurim. Ebong mui jodi se jinissan dori dung, edok bole ham no gorlung. Bohut manuj ago, tomar jonmor agettun dhuri Suhas Chakma hinamai ei hi hobo, manobadhikarot ham gorer. Manyor odhikar rokka guribatte. Manyor odhikar jodi mui protirokka guri parong oi, mor odhikar jiyan age, mui se jinisano mui protect gurim. Te senotte mo hodan very simple. Ja oye oye, jodi hinamai hamper gora gede oi, hi hobo? Sekke hinamai Chakma-une suffer gorle, Chakma-une hinamai tomare hinamai pod degi dibak. Hi para piyode tumi. Icche je hinamai edokkani hinamai ham oi gelo Arunachalot. Mui do hinamai ekkan jinis honge, ekkan self introspection gojjo. Jara neta holo, moti mok dana hongor. Other side-odi jara hinamai neta holo, ekkan self introspection gojjo. Tomar action-e hon hamane result gojje. Jodi no anede oi, te se jinissan hubot bul oye, tumi se jinissan sigo. Ek. Dui, tumi nije introspect guri so. Tumi hinamai je tenga tullon di, tomar tenga denar ijab dena proyojon elo, no elo, ba tumi jodi no dode oi, manjore hinamai hi hobo? Tumi hitte hinamai, tomare hitte manje bicche